Tus tes nyiaj tsis pub dim los nyuj koj muab dim ob peb zaug ces nws cia li ua li ntawd li no. Tus no lus ob na. Koj twb tsis pub koj khiav ncig, koj khiav ncig nyuj xwb. Nrau lawm zoo saib kawg kiag na, ob tug no nrau lawm yuav ntev na. Ob tug no nrau tsis kuj nthuav yam nkaus ntag. Leej twg tod leej twg nyob na. Nrau tau tsim nyog los qhov deb deb na. Hnub no kev zoo saib rau koj lawm, nrau tus ntxwg ntawm tsho na, tub na, nrau kom tau rau ib zaug na. Nrau, nrau no ces ntev xwb xwb na, ob tug no nrau na. Nrau kiag na. Sib haj kiag na, tus pem tus nrad nyuag luv zog na. Tiam sis tus nyuj nrau siab tawv kawg nkaus na, thiaj tsis tsim siab muab tso na. Los deb kawg kiag li, nrau kom tsim nyog qhov los deb deb los na. Tsib ib rau los no na. Los deb kawg nkaus li na. Muaj kub, nyuj muaj kub yam nkaus na. Sib phim kawg kiag li, sib luag zog ob tug kub tas ib yam nkaus thiab. Nyuj los tshiab nrau no nrau kawg nkaus li, npleej plaws kiag kub na. Npleej kiag kub na. Hnub no nyuj nrau kawg kiag na tsoom phooj ywg sawv daws na. Kawg nkaus, zoo saib kawg nkaus li. Ua cas na, nyuj nrau nrau mam txawj na tsoom phooj ywg na. Tsis yog nyuj txawj na, yog nyuj kawm xwb ces tsam no mam txawj kub na. Tab sis nws tsis yog kub ntas dhau na. Nres kiag no xav na, nrau kawg nkaus na. Xyov mas yawg, koj ua hais koj xwb cas tshwv tawv. Txhob sib khiav lawm, txhob sib khiav lawm, txhob sib khiav lawm thiab. Txhob tsum. Nrau kawg nkaus, nyiam nrau kawg nkaus na. Tus txhob no tuaj raum kev deb tsawv na. Tuaj xa lav kev kiag na. Tuaj nrau ntawm tus dub lub chaw na, tus dub dab no lub chaw na. Tuaj thawj kiag chaw na. Tus txhob no ib tug nyiam nyuj nyiam nrau kawg nkaus na. Cab txog qhov twg tsis muaj cuam yig na. Lub neej sawv los nrau no ces tsis muaj cuam twg yig na. Nrau kuj muaj yeej kuj muaj swb na. Ib tug nyuj nyiam nrau kawg nkaus na, tiam sis los rau ntu no ces muab pub qos phiv plab na, ces tus nyuj yuag na, tus nyuj lau zog na. Rau tsim nyog kawg kiag na tsoom phooj ywg sawv daws na. Khub no yog nyuj loj nej sib zog ib kub sib zog tiag tiag npleem kiag na. Cov nyiam nyiam nrau lub hauv paus los mus tam sim no nrau txawj kawg kiag li thiab. Npleem kiag kub na. Ntsis kub ntsoog os. Ntsis kub ntsoog kiag na. Nrau tau tsim nyog tshaj plaws na. Sab laug no ntsoog kiag ntsis lub ntsis ntsoog na. Ob tug nyuj txaus siav nej ev rawv pas na, kwv rawv pas nyob kom ze rawv na. Sab laug no ntsoog kiag na, ntsis ntsoog na. Txaus siav na. Tus nyuj tshiab nqaij ntau thiab yog li ntawd nws siv zog dhau ces txaus siav kawg kiag li. Nej txav kom ze rawv na. Npleem kiag kub thiab na. Nyuj npaj mais. Raws li tsis tau swb na, tsis tau nyob swb. Tsis tau nyob swb na Xab Kem. Nws tseem khwv tsis tau nyob swb. Nws tsis tau nyob swb. Tseem muaj tus tais xwb na, tsis tau ntshai txog li, nej nyob sab pem los yog txav kom ze ze na. Txog tshooj kuv. Nrau kawg nkaus kub no. Lub ntsis ntsoog kiag na, lub ntsis sab laug no ntsoog kiag me na. Los deb kawg nkaus thiab tus dub dab zog no na, tab sis los no yeej nrau kawg nkaus na, nyuj tshiab na, qhov los nrau thawj cuam xwb nrau kawg nkaus na. Kuam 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 na. Tsis yog nyuj txawj nyuj kawm ces. Ua raug kev tes na, daim kev tes na. Tsis kem tsis laib, kem tsis laib, nws tsis pub kem. Tej nws kwv tuaj na, nrad kem tsis laib nyuj zoo no. Qhov ceev faj ib puas yog lawm. Ib puas yog lawm. Ib puas lawm, ceev faj lawm, lub koj lub ib puas lawm. Kav liam, kav liam, kem tsis laib, kem tsis laib, tus no yog nws yog nyas txias. Tsuav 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 txhob mus ze, txhob txhom txhob txhom. Lawv muab ntshai, tso saib no xwb na. Kuj tsis raug thiab na, kuj raug xwb na. Tsis ua cas kiag.